Já, bara skoðspá hvort að það væri þannig að ég skoðspá hvort við ætti ekki bara að hafa þannig þátt þrjú, bara gaman. En já, við ætlum að hafa þriðja núna hérna í dag. Ég ekki viss að ég seti annan í dag. En það gæti verið. Ég ekki viss. En það fyrsti pressuleikurinn. Og Jim Hunter hann fór mig nýjan. Ég var byrjað hennar, wow. 1.21, 1.21, 1.24 reyndar. En hérna. Já, við kaupum Morata ef við náum ekki. Voru klass, ég ekki búin að sjá það lit, þeir sjá það saman sem og ég. Við erum að fara með sama lið. Hvað taka henni það? Það ætti okkur ekki að taka þetta svona til í það. Nei, ég ekki til í það. En ég til í það. Það vendur bara svona. Spilum og hér kemur lið. Já, ok. Ok. Ég aldrei spenntur sko. The action we've got for you today comes from cross squad battles. I'm Martin Tyler and alongside me I'm delighted to say Alan Smith. Yeah, looking forward to it Martin. I mean both managers of quite a few. Lions. Lions. Ég komin aftur, hæ. Halló, Dóri, RG. Heri, já, landsýni. Dela fjó. Saga. Hunter, hann þarf að skora. Eða leggju, eða eitthvað. Landsýni. Dela fjó. Sjölli. Ó, tjóma þínjó. Inni, og Giro. Þú sagði Kristinn. Really good game, but we might be focusing on. Well, two excellent attacking players. We are treated to seeing. I'm really enjoying good seasons and I'm expecting a bit more of the same today. But. Good interception. Is it ha? Gian Moutinho. Já, ég nefnilega taka upp núna, sko. Ef þú vissir það ekki. Ég ekki viss að... Ég ekki viss að það heilst þér. Það getur verið. Já, ok. Þú getur sko láta heilst þér. Það kan be quick. Þú stillir eitthvað á ferð á setting já, heldur, nei, heldur þeir playstation á takkanum ferð síðan í ég maður ekki hvað er ferð síðan í sound og device og síðan ferði í audio og þetta breyta því all audio já, ok já, ég veit það ekki hvernig Erum við afsakið þetta með... Good, Saka. Gian Moutinho. Saka. Dela Feo. Gian Moutinho. Oh! López. Ég að spila í squad battles. FIFA. Já.
Oh, skillerinn, oh fuck, þetta var engin skill, oh, landsinn í, velgeir. Já, rosa, rosa hægur. Delafeo, landsinn í, Saka. Jamotinho, landsinn í, fuck, lilla sendingur. Gutierrez. López, ok. Delem á Kalinik og Burt Nutabóli. Það er ekki að tapa þess. Hérna þetta, Saga. Já, Martinho. Gutierrez. Delefeo. Saga. Delefeo. Lanzini. Tíu. Já, já. Hunter. Nei. Ó, Hunter hefði geta verið ennþá. Hunter skora. Ó. Kalnik. Mandzukic. Xhaka. Olivier Giroud. Giroud. Oh, ég var reyndar að leita að fæntir en sendi ekki var á svelli. Making sure there's no turnover. Sane, bakka boltanum út að. Lanzini, Delefeo. Nei, ég ætla að senda inn á Xhaka en Delefeo vinnur boltan aftur. En taparum aftur. Og vinnur hann en, já, ok, hann vann hann. Lanzini, Delefeo. Lanzini. Xhaka. Aki. Lanzini. Xhaka. Xhaka. Just lost the ball, Xhaka. Gutierrez. He's cut it out. Jomotinho, Delefeo, Lanzini. Jomotinho, Lanzini. Delefeo. Hunter. Delefeo. Delefeo. Quick witted and quick in his movement too to intercept there. Xhaka, good position. They worked this attack very well into a quite a dangerous position now. Yeah, toss the ball in. I've lost the alter setter. This I don't know what it is. Anthem. So net. Oh. For the Aki. Fans sensing a chance here. They've got to capitalize on these kind of set pieces on what is really good Martinho. Tomar Gutierrez. Aki a lot of fyrir, Saka. Martinho. Lanzini. Delefeo. Nei. Nei. Ok, Sané. Kalinic. Og, mann fylgir sem bráðu þig. Æ. Lanzini. Giamotinho. Sjölli. Hunter! Við, ekkert svona. Já, gutt á hann. Nei, aaaah. That looked a bit naughty from up here, but not to the referee, who's got a better view down at pitch level, of course. Yeah, I think next time fouls, good for keeper, just have a good stick. Yeah, I'll miss Vinny. And, oh, pressure to absorb. Holy. Okay. Stones. Giamutinho. Hálfleikur, 0-0, fyrsta sinn. Það er enda þriðja leikurinn okkar, en 0-0. Mandzukic, Tovar. Gutierrez. Fabian. Gutierrez. Kalinic. Tovar sé hjáttu blið þá. Ef þetta enda 0-0 þá er mjög mikla líkur að hann fari hann Hunter Gutierrez
And Zukić. Basta, ich habe Mandschukic. Holy. Ja, okay. Bravo. Has got eagle eyes. Well, I certainly wouldn't want to do that job because probing the pass, trying to get behind the defenders to get the cross. Ég var alls ekki að halda inni, actually, en það er hana. Nei, það getur ekki rátt, Swung in from the corner. Reaching for it a little bit with the header, and that's the expected result. Back to the training ground, I think. Stones. Aki. Tsaka. Well, he's been in the game, hasn't he? That's the best we can say for him. Incisive pass. Trying to run off the shoulder of the last player, offside. That is a weakness in his game. Gets caught offside too many times. Tovar sparkar fram í og dekkur hversu Tovar er. Oliver Giroud. Á Hunter. Hunter á John Tinho. John Tinho. Sjölu. Hunter. Ó, Giroud. Mandžukić. Kalinic. Víst. Attacking well here. Sanne Sendingu inni og Akki skalla frá, vel gert Saka Hunter, Giroud Saka Ég ætla að senda Giroud, okkur sendar aldrei á leikunum sem ég ætla að senda Kalinic Vel gert Víst He's one on one with the goalkeeper Kevin Rodriguez, Lanzini, Giroud, Sörle, Moutinho, Hunter, Hunter, oh! Lemma, þeir eru fyrir góður. Ó, fórðu til að fá, nei, hann fyrir mig. Nei. Mandžukić. Já, bravo. Sjóli, Saka. Hunter, Giroud. Já, til að fá, til að fá. Skora. Já. Það býða það, sindið hún, bara kalla. A goal from Dale Lefeo. And he won't have scored too many better than that. He certainly won't have hit too many harder than he did there. Different angle on it here. Has opened the scoring 1-0 here. Gutierrez trying to switch on the attacking power situation. Pause it. Not far away. Yes, but I'm part of Della Feo. Gian Moutinho. Just a quick check on the clock and there are 20 minutes to go. Saka. Hunter. Á Della Feo, Della Feo. Á Saka, Saka. Á Hunter, Hunter. Oh! Hörru, ég... Það gæti verið, mér finnst það ekki líklegt, en það gæti verið að Hunter var með assist. Ég man það ekki. Gian Moutinho. Midfield, they've got it back by an interception. Það var Delem, hver þessi góður að mena? Ég veit ekki hver þessi góður eru. Ekki skalla bara bústum til bara á. Saka, wow, what a touch. What a touch. André Schürrle. Gian Moutinho. Alltaf lengi þessi. Hunter.
Kalinic. Now this is an interesting attack. I think the cross is odd. It's not really Stones, away. Saka. Ég eru að tapa boltinu, já, Lansini Ég er leilig að lýsa þér, ég veit ekki hvað guðin eru Karin Nei, Sulli I'm on air Because everything is on point Ok, ég sagði fan Lansini Saka Hunter And we're into the last 10 minutes. By the way, things are shaping up. It looks like the home team. Lansing. Nei, drifu sending. Hunter, skoða. Yo! Yo! Yes! Jim, nú ég með þetta. Jim, Hunter. Yes, Jim. Jim ekki að fara neitt. Það minnur hverski bara skemmtilegt fyrir ykkur að sjá það enn tími þér, þá var hann ekki að fara neitt. Strong enough to keep the ball out of his net. Well, he is his own harshest critic, this lad, and he'll blame himself for that, I think, having got a touch. Yes, yeah. Hann var ekki bara tryggur sem sveitann, en ég held hann að við líka verið tryggja sigurinn. Já, Hunter, Hunter, nei, nei, nei. Oh, það kannski dóttið að það er hljóð. Hunter, eftir þetta mark. Hunter góður, það bara ég geta að breyta því. Sané, Aki, Saka, Lanzini, Giamoutinho, Sörli. Chaka trying to steer it through. De La Feo. Tiro. Oh, Chaka. Locked him in. He was a bucka. Locked him in. He was a bucka. He was a bucka. Hörru, ofsækið þetta, ég var skemmtilega systur. Klikka á tilskjöldi, að það gera það. Það er ekki, ekki, ekki bara sjálfur. Á, tíu. Jó, tjómið þeir nú. Inni. Ok, ok, fæ hóðnið. Nei, fá mjóttinnjó þetta, þetta, hérna. Og. Hver, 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 Hunter, nei Yes, yes Tveir leikir Og núna tvo leiki Ok, ég held að það sagt Drá leiki í ykkur En Það sem ég er ekki Hann var ekki maðurleiksins En þeir eru þrýr að einmættu, hann er 8,8 sem, og síðan er mörg anskoraði að mark. Armassist. Nei, zero armassist. Ó, heilstrækjum. En, það þykir ekki að. Þegar já, við erum konur upp í silver tvö.
þá held ég það, heyrðu. Heyrðu, það eru ykkur tveir inn á þessu, þannig að þeir tveir sem ég velja hvaða liði sín ykkur og keppi sín á móti. Ok, það er alltaf lengur svar. Ha, þetta var sorglegt. Ok, ég er að gera verkefni í skólanum um Þýskaland, þannig ég ætla bara að segja þetta Þýskaland, besta líf. Og ég byrja núna, einn, ég er ekki ráð, tveir, þrír, fjórir, fimm, sex, sjö, átta, níu, tíu, ellefu, tólf, þrettan, fjórtán, fimmtán, ég ætla bara að segja tíu, og hér er bekkurinn. Einn, tveir, þrír, fjórir, fimm, sex, sjö, átta, níu, tíu. Svo ekki neitt, flott. Og ég heyri sjálfnum mér hjá Haraldur. Ok, ef þetta endar svona þá tveir premi goldback, einn goldback og 4000 kall sem minni vera gekkja. Við erum sem tvo. En já, við bara stoppa þetta svona, fyrsti pressuleikurinn hann endar vel. Þetta er mér kannski að vilja einhvern annan, en hann, þessi verið hér og þetta er hann á ámæli 1. ágúst, hann fæddist 1. ágúst 1947. Hann er akkurat 71 árs. En já, við segjum þetta bara gott. Þú, minn maður, ætla hann þá vel gert. Hann er þetta, já. Þannig að sjáumst.